Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Malama Anaji. Halo sahabatku semuanya. Hari ini saya mau bikin pepes teri, ikan teri ya. Ini ikan terinya yang sudah aku bersihin. Dan ini bumbu-bumbunya. Ada merica, ada ketumbar, ada garam, ada micin dan kemiri, bawang putih, bawang merah, cabai dan kunyit sedikit, dan jahe sedikit, dan sama tomat sudah iris dua butir kecil-kecil ya, sama kelapa muda parut yang sudah aku siapkan. Dan ini buat pepes wingkonya pepes. Oke. Tunggu selanjutnya, nanti kita ulek ya. Ini sama kunyit, jahe kita ulek dulu karena biar halus gitu. Oke. Setelah itu udah saya ulek ya, ibu-ibu yang minta pepes. Maaf ini agak gelap ya dapurnya, kayak ini, maaf banget. Nah setelah itu ini kelapanya kita dan itu tomatnya. Ini kelapanya sedikit, saya ambil kelapa puyuh yang kecil itu. Kita tinggal icipin kurang garam apa enggak kelapanya. Nah kalau kita kurang garam, kita tinggal nambahin garam yang halus. Inilah, terima kasih ya ibu. Kita pepes, kita masakkan. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dukung Mala terus ya. Kita saling support, saling amanah, dan saling silaturahmi. Oke, tunggu selanjutnya. Nah, ini teman-teman, jadinya kita pengkes sampai matang, sampai gurih. Ini enak banget lah, simple, gampang, tapi rasanya mus pokoknya ya. Jangan lupa ya dukung Nala terus ya, jangan lupa like, comment, and subscribe. Tunggu matang, ini tutup dulu ya. Kita tutup karena ini bisa dibolak-balik, nggak usah pegang-pegang pepesnya. Oke, terima kasih, dukung terus ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sajinya guys. Aduh, ini tadi suamiku udah sarapan, udah makan ya. Ini udah matang brengkesnya, dan ini jadinya. Maaf dapurnya gelap banget ya. Ini enak, mantul pokoknya. Gampang, simple, jadi enak banget. Jangan lupa ya dukung terus ya channel Mala. Terima kasih yang sudah mendukung, yang sudah support, yang sudah subscribe.
Jangan lupa like dan komen teman semuanya pemula. Mari kita saling amanah, saling mendukung, kita sukses bareng-bareng, oke ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ini biar anget kita taruh panggangan dulu ya. Cukup sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.